Action. Om Swastiastu. Kacunduk malih sareng titiang Nika Sudastri. Lan titiang Putu Novi Daryani. Ring acara Orti Mandara. Orti Mandara sané mangkin nginginin indik program sekolah ring SMA Negeri Bali Mandara, sané magenah ring Kecamatan Kubutambahan, Kabupaten Buleleng, Bali. Inggih sané mangkin titiang sampun ring lapangan SMA Negeri Bali Mandara. Sakadi sané cingak ida dané sareng sami, ring rahina Saniscara puniki, makasami sisya SMA Negeri Bali Mandara nglaksanayang program sekolah sané kawastanin Sport Day. SMA Negeri Bali Mandara inggih punika sekolah layanan khusus sané kawangun olih Pemerintah Provinsi Bali. Ring SMA Negeri Bali Mandara akéh madué parilaksana sané kepah dados kalih, inggih punika akademik lan non-akademik. Parilaksana akademik kalaksanayang ring dina Soma jantos Sukra ring kelas suang-suang. Punika manten parilaksana non-akademiknyané silih sinunggil punika Sport Day. Sport Day punika kalaksanayang ring rahina Saniscara. Sport Day kawawanin ring galah 6 semeng nyantos 9 semeng. Sadurung Sport Day kalaksanayang, kawawanin antuk senam. Senam sané sering kalaksanayang ngawitin Sport Day inggih punika senam pramuka, senam SKJ, lan senam morena. Wusan senam punika, para sisya kadadosang nglaksanayang olahraga sané manut kasenenganipun, luiré basket, voli, bulu tangkis, miwah sané lianan. Sport Day punika tetujonipun ngardi manah para sisyané mangda éling ring nyaga padéwékanipun, mangda setata kénak ritatkala nglaksanayang swadarmaning sisya lan ritatkala nyanggra peplajahan sané kapolihang saking guru ring SMA Negeri Bali Mandara. Sané mangkin titiang sampun macunduk sareng guru SMA Negeri Bali Mandara. Napi pengaruhnyané majeng ring sisya ring SMA Negeri Bali Mandara? Oh, pengaruh Sport Day puniki, Sport Day niki penting untuk menjaga kebugaran dari sisya-sisya sami sinamian. Sawiréh kebugaran puniki sané utama ring iraga nglaksanayang pembelajaran sekolah. Yéning iraga tan madué kebugaran, sampun pastika iraga nénten prasida nglaksanayang pembelajaran niki dengan baik. Nika. Inggih sané mangkin titiang sampun macunduk sareng sisya SMA Negeri Bali Mandara. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Sira sampun mriki? Iluh Sari Nadi. Oh, Iluh Sari. Inggih, Iluh Sari Nadi, manut Iluh, sapunapi nika pelaksanaan Sport Day ring SMA Negeri Bali Mandara? Nggih, manut ring titiang, Sport Day puniki becik pisan kalaksanayang olih para sisyané kaanggén ngicalang kaibukan manah, yang raga ngembangang potensi ring ilmu keolahragaan. Lan napi manfaat sané karasayang Iluh sasampuné nglaksanayang Sport Day? Genah mlajahin ilmu keolahragaan sakadi sadurung program puniki iraga ten nyidayang mlajahin maplalian bulu tangkis, bola basket, bola voli. Nanging sasampuné program niki wénten, iraga prasida mlajahin punika. Inggih, ida dané sareng sami, asapunika indik Sport Day ring SMA Negeri Bali Mandara. Titiang nunas sampura yéning wénten kirang atur titiang ring manah. Puputang titiang antuk parama santi.